Saat ini saya ada di Jembatan Kali Sewon, yaitu di ruas jalan Kali Wungu Kali Nyamatan. Ini bersama dengan kita, juga pekerjaan jasa. Ini pekerjaan di sini adalah pembongkaran jembatan ini platnya. Jadi karena di sini sering terjadi banjir, maka plat ini juga rusak dan akan dinaikkan sekitar 1,3 meter. Dan sekarang adalah persiapan pembuatan jembatan darurat untuk kendaraan roda 2, untuk kendaraan roda 4 dan semuanya akan dialihkan. Jadi nanti di sini tutup total. Kita akan mulai pembongkaran itu pada hari Rabu besok. Mudah-mudahan dapat berjalan dengan lancar dan tetap menjadi infrastruktur kita di Jawa Tengah yang bisa kita andalkan dan di yang ini dan tetap mantap.